aham muktada mayam butaram oksari loina channel sina ngasi thaga sagadurba video sa masi aigi channel sida mamang dagi mayam na adum yam toina hangakpa haman haba tar ngasi ni lokho sagadurbi se madud khoigi ayukki khoigi lai dup thangmui thaba nama khoigi mangonda thana bagi ama leiko masi matang hitani masida question je ani ni ngasi leijari bi se habadi aham gi sina khoigi dup thangmui tharam da cha sigi mamang da akhoi iruga lujadrikanda lai hekpagi ama lai nupi obisinga aduga kanagom kharana iru lujaraga hekpa su lai ne haba tare sigi matang je karamana phabno karamana sumbuna haba hangnarpa myam yaw haba tare adugi ama aduga khoina mangon thari ba duk thangmai je masi imung khudingi loi thana ba ngaktane ba adubu hairi bisida sequence ama haba tare ising yauri aduga lai gumba cheng gumba yaw bu sawe aduga khoi maikhu gi pot haba tare dhup gumba mekruk gumba aduga candle gumba habitar simaina sigi ama kat pe gem laisa masigi je yet oi gi matang da mayam yam hang habitar imung khotingi masi tawbu atani adubu masi karamana sumino karamana lalin habdi khangdi khang na da habitar aduga khangbu su dum yaw mayam ama adubu sum ai ta sum jala ai ta jibu lala jala khandi khanjar ga sum adum pangtho ga dum langna bu mayam yaw habitar aduna hangap ko mayam lai adugi chu lokha ge tawjabni masi khoi lamdam sida adugumba masi tangai fadraba amani khanjar ga ngasi ji lokhatsabani mamang egi QA da su masi matang kharaga di hapcha grabani adubu tawana sumaina masi amaga di pharani na habadi comment mayam jawakpani na masi ma lokhatsage na tawjabani masi gi matang da aina ahlaman khara sum tana zaruba da thengnajarakpa mukhoin haibirakpa sing adu ai mayam da mu thamjage tawjabani ahambada akhoi gi dup thongmai thadrikan mamang je masi gi da akhoi gi nupi ebisingna lai hekpagi matang ama haiba tare lai da katkadoriba lai je masi kaino haiba matanda akhoi gi nupi ebisingina lai hekpuje iru jadrikanda haiba tare aduda lai hekna ba yawi masi chumbra masi phabra masi kari ginon hangnar pa yawi haiba tare kana gumana luraga hekna ba yawi adu sigi matang gi da masi sum thajana bi ama haiba tare adugum karigum khar lai masing mata ai myam thamjage taseng hairagadi nupi obi habaja makhoina ayuki laidup thongmai thaba habaja masi imung manungi thabai ngang loirapa matungda taweba habadi nupi obi singina waisatpa waitaiba haba tare sigi matung sida imung manungji loisalaba sumang thelong budi nupan tawgadabne dubu kana ngma hoji nupi na yam tongnai ko adada sigumba myam su loisalaba matungda makhoji dup thongmai thaiba asumda mahana dup thongmai thabai matangje akhoi sumang adigi mangon kari kara wai taidana imung manung wai sitna loire matung torpanina matamje thengjalak phaiba tare ko bungge thengdarapgi timing ama phangbu yawi yam gan hogar khraga ta horga da musa phaba bi tare adu makhar lai aduga akhoi gi laije akhoi gi han hekchalorgadi adugi ama habitar yam thuna tawnabi ama smaina pinab shawe aduga amaram da haragna akhoi gi laije kanagum khana sum khanabada sumaina hainaba shawe madudi numitchina tholak pagi timing yam ngallikan timing ja simkan dati akhoi gi haying khoigumba sigumba je kya kana paina de ado sigi makhoina pairaga karigumba pung thengelapigi matungna makhoina thola matungda makhoina lahi chupala pa timing ja masigi habitar makhoina lahi je chupkhibana han bataragadi mangi haidana hainei sineba sum mimi gi wakaloni adugi matungina makhoina adu handrikanda he obuse laidi katoinina mangdana begini adamaina khanab sawi fajabirum da habi ai natragana mimi gi wakaloni hairaga suyai habitare adubu tasengna makidi haini haijening ba mana khoigi laida poche katpa laida hayema layema kariguma khoina kaning ba poram katpa natraga lai laibung da kaba mayam tawriga khoi umang lai gi da khoini am lunu kina khanabadagi irulu jadridi poram ta paide lai oigra amo oigra amta paide ba amam dharagade ai motade masina chumme haina longning eba habade irulu jaraba matungda leiju he aning habitare adumain thamjage masina haina chumgadra haina khal habade irulu jadrikanda pairoga thamba poto haina iru jaru matungda amukat paja masi chanabi oina maya amade tawnai habitare masi mimi gine aina ta sendok pujadi aigi wakhalon sum thamjabane mayam hangbirak pudugi matungin habitare tasina makida khoina laida keno mukat paija khoi irulu jadradi paina de songna de aduga kana de habitare karigba porama mangamani kholabani samnada akhoi serebe firon bokta sudriba khotriba adugum boitadi akhoi changnade habitare tasing haragade adugum chamane lai chamane aina lojage aduna sumaina ai motade sumai lai aduna katpegi matangse irulu jarga hekpaja masina khwaidigi chumgadra khwaidigi phagadra haibegi mon aina thamjaribise
aduga anisubay je masina khoi ayuk ki duk thongmai thabje masida sequence ama ising gumba candle gumba duk gumba lei gumba thambai matang ji masi yet oi karamano chunggadagi habi question ama sum hangnarak pai bitare masi imung mung ta yam loi tawnei ba tawnaraga sum masida pose ani hum sujulakpani amatang kat khiboi ta de habi candle amatang kat poi ta de kaim khanaroi daba adu pose ahum mari sujulakpa ising yaw pasida chamamna ba khara yawna ba habi tare kana gum khana ching kat pasawi hai kat pasawi adu sigi matang ni masigi matang je masi jaina ahalaman khasum tana jarbu matanda makoina habirak pudune ina thamjaga dori bese madudi akhoi gi ising je masina yelom da thamgadabani habini aduga madugi matungda haigumba laigumba sigumba leidana chengumba je masi thamba yare adugi matungda akhoi maikhu gi saru adugi matungda khailas gi je masida mai thamaiba candle gumba kaigumba candle kalo hargana sai duptuna dum thangarni ko the minus sequence ama samai legi dabna hai aduga kana gum khade hojiki player amada lei ne kai ne pala hapsal ga dup hap dup thana basu admaina dum pulap tham basu yawi ko masi ju kasu kaide adu ising du bandi sungjo shoidan yeta dum tham gadaban haba the mine habi haba tare masine aina ngasi thamjari bije yamna sang basu natte adu masina akhoi imung amagi nomagi tawbuda haba tare ayu he hawalpada sungjo shoidan tawdu yadraba pasa amoy ba haba tare yamna suluba yamna lailu haba tare akhoi khangdargati yam luidana adu khangagati yamna laiba akhoi kasu thawsaru da haba tare adu ne adu si yimthong godingoina yamna marui bani khanjaraga ngasi ki lokachabani haidana haijeri aduga ngasi ki video yengbidiba chilena singbu channel sina haininga litena thagap phungdoksari video asi matang swai dolo sinjarage kangloi pa imana yai fare